sambandi við varandi þennan vaksandi geðheilbrigðisvandamál hér á Íslandi. Ég hef starfað í geðheilbrigðismálum í 5 ár. Ég vann inn á Kleppsspítala og það byrjaði í ársbyrjun 2002, þá var sett á ráðningabann. Og öll þau ár sem ég starfaði þar inni og 2 ár eftir ég hætti þar, þá starfaði sjálfstætt sem sjálfbáðaliði í geðheilbrigðismálum. Þá var alltaf niðurskurður í úrræðum gagnvart geðfötluðum. Þannig að ég get ekki sagt annað en að vaksandi vandamál, jú, en það þó eingöngu vegna að það voru einhverjum sem sköpuðu það og hafa gert síðlinn 11 ár að minna eigin reynslu. Þannig að vandinn hefði hófst fyrir 10, 11, 12 árum? Ekki spurning. Og það, þú getur talað við alla hérna geðheilbrigðismála. Það þarf allir sammála því að það þarf að auka forvarnar, setja auki fjármagn forvarnir til að koma í veg fyrir þessi slæmu veikindi.